Маршалла ду шуьга, тхан хьоме телехьовсархой, эфирехь ю «Сарахь суьйренца» цӀе йолу программа. Замано шен болар до, жималла къаналлица хийцалуш, амма кийрара дог даимна а къона лаьтта, шераш цхьо мел воккха валахь а. Ткъа тахана ас студи кхайкхинчу хьешано шен хазачу иллешца дагайоуьйтур ю вай дӀаяьлла хаза хенаш. Хьоме махкахой, тахана вай долчохь хьошалгӀа ву «Рани» цӀе йолчу тобан куьйгалхо а, иллиалархо а волу Вачаев Рамзан. Рамзан, хьо марша а вогӀийла. Рамзан, суна хьо тахана сайн студехь гар чӀогӀа доккха совгӀат ду. Хьан иллеш иштта тӀехйолу машен чохь, муьлххачу меттиг хьо чу вахча а хезаш, нахана цхьа чӀогӀа деша тӀелаьцна дара хьан иллеш оцу хенан чохь. Бакъдолуш хала хан а яра вай нахана массарна а, делахь а цхьа дог хьостуш, дог айдеш, чӀогӀа хазахеташ иллеш дара. Вай нахана даг чу дижина иллеш дара. Цундела хӀара таханлера программа суна къаьстина, хьо цхьаъ кхайкхина студи, хьоьга и масех илли кху студехь ала а олуьйтуш, иштта дӀаяхьа лиънера. Дийцахьа, Рамзан, хӀинццалца мичахь вара хьо? ХӀунда вацара хьо тхуна хезаш? Массо а шен-шен ризкъанца волавелла лелаш ву кху дуьненахь. Нохчийчохь а вара. Нохчийчохь воцуш хан еара, цхьа шо сов иштта хан еара. Ван вара хьуна со. Рамзан, суна дуьххьара «Рани» аьлла шу тобан цӀе хезчу хенахь, бакъдолуш, суна хьан цӀе а ца хаара. Массара а «Рани» олура, ткъа и «Рани» оцу тобана дуьххьара шу девзачу хенахь, шу тобанна юкъахь виъ вара дуьйлучу хенахь. И цӀе тиллар бахьана иштта муха нисделла дара, хьаьнца йоьзна тиллина яра и цӀе, довзийтахьа тхуна. Дагестанехь Ӏаш йиш яра сан цигахь. ТӀаккха цигахь со волуш, иштта вон дара-кх вайн тӀом болчу хенахь цига. ТӀаккха бераш, накъостий довза болабелча, тӀаккха гергарлонаш дӀатаса доладелча, иштта цхьаьна кхетар дара вай аьлла, дӀадоладелла, иштта балха тӀехь. Иштта жимма кхиамаш хуьлуш дӀадоладелла тхо. ЦӀе хӀун хир яра те хӀокху тобанан аьлла, и оха барт бича. Иштта хӀара хир ю, важа хир ю олий, иштта и ойла йора, тӀаккха цхьаьна тӀехь сецаш. Кхин бакъдерг аьлча, тхо цхьаьний уьш долчу хенахь ца сецара тхан и барт. ТӀаккха цул тӀаьхьа жимма хан яьллачу хенахь синтезатор лохуш верг вара иза, Ӏилмадди. И кхалхар нисделара. Дала гечдойла. Амин. ТӀаккха и дӀакхелхинчул тӀаьхьа ши шо даьлча, аса юха айса и болх вовшах а тоьхна, иштта дӀахьур бу-кх аса аьлла, юха важа Ӏилмадди, сайн иштта дукха везарна, цхьаьна тхойша дукха хиларна. Безам хир бу-кх суна, миччу хенахь и цӀе яьккхинчу хенахь дага а вогӀур ву-кх суна и, вицлур вац аьлла, аса иштта. ТӀаккха сан цӀе Рамзан, хьалхара буква иза а дуьтуш, чӀогӀаниг Алибек, бас-гитарист вара иза. ТӀаккха Надир аьлла, и кӀант, иза вара тхан солист вара иза. ТӀаккха клавишник вара Ӏилмадди, и велларг. Иштта и букваш нисделлера, тӀаккха цул тӀаьхьа дика хан яьлча, тӀемел кхаьччара хаттарш деш, иштта индийский кинора хьаэцна дай, вукху хьаэцна дай бохуш. ТӀаккха и царна массарна и жоп далар нислора сан, иштта дара аьлла. «Раница» шайн виъ доттагӀчун цӀарах хӀора а буква хьалха а дуьллуш. Делахь, боккха безам бу ахьа оцу тобанца битинарг, хӀунда аьлча шайн юкъара и дӀаваьллехь а, делахь а цунна цӀе ехар йолуш, цунах шу йолу ойла, цунах болу безам лаьттар болуш, йоккха цӀе хилла ахьа оцу тобанна тиллинарг. «Рани» аьлча, девзара шу массо а, цхьанний а цӀе тхуна йовза а ца евзара хьуна, амма хӀора аша дӀаолуш долу илли, шу тобанан цӀе адамийн даг чу йижина яра. Хаттар кхоллало сан, хьо хьой цӀера мичара ву? Доьзал боккха буй шун? Мескетей волуш юрт ю-кх, ламанца. ТӀаккха иштта да-нана доцуш долу дика хан ю. Сан 13 шо кхаьчна да воцуш ву. ТӀаккха 9 шо ду нана дӀаяьлла. Вежарий бу сан, бакъдерг аьлча. ХӀинца кхо йиша ю. Цхьа йиша тхан марбутт иштта дӀаяхана тхан. Дала декъал бойла уьш, везан Дела, массо а хаза доьзал хила. Рамзан, дага ма деана иштта илли аьлла, дӀавоьдучу илли алархо ма ца хуьлий, ткъа хьан кхоллараллин некъ, хьан говзаллин некъ болалуш хьох дуьххьара артист винарг мила вара, хьан накъосталла дира хьуна цу тӀехь? Эццахь болу вай артисташ бара цигахь боху бакъдерг аьлча. Цара гӀо дира тхуна иштта, свадьбаш хуьлуш, тӀаккха иллешкахь. ХӀун дан деза, муха, хӀун ду иштта. Начале иштта гайтам гайтара бакъдерг аьлча. А иллеш хьан дохура? Иллеш хӀинца Цхьадерш айса даьхна ду ас, цхьадерш вай гергарчара, тӀаккха накъост ву сан цхьаъ, Хизар Гайтаев бохуш. Иза юьртара ву. Цо иштта гӀо дина дика, накъосталла дина. Юкъадевлла, гӀарадевлла иллеш ду цуьнан, цо яздина. Дуьххьара хӀинца вай махкахошна шу девзаш аша дӀааьлла илли хӀун цӀе йолуш илли дара, муьлха илли дара, Рамзан? Дуьххьара «Хазачу эвлахь» бохуш, «Эльза» аьлла цӀе тиллина дара иза. Рамзан, ткъа и илли аша дуьххьара дӀааьлла долу «Эльза» аьлла цӀе йолуш и алар хӀун бахьана дара? 99-й год ду-кх, декабрь, конец, иштта юкъахецнера уьш. Цул хьалха аса Шелковский районехь Каргалиновский олуш юрт ю, цигахь школехь болх беш вара-кх со, гӀо деш вара-кх со, одним словом. А выпускнойшна царна гӀо деш иштта гӀо дара-кх со сих-сиха. ТӀаккха со лелаш волуш, эццахь кхолладелла дара и «Эльза» аьлла и илли. ТӀаккха тхо цхьана дийнахь тхайн репетицеш йина, арадолуш дара тхо чуьра, школера. ТӀаккха чӀогӀа цхьа гӀиллакх долуш, оьзда йоӀ яра и, цо йина, иштта шен цӀарах цхьа а дац-кх илли аьлла. И «Эльза», и цхьа редкий цӀе ю-кх аьлла. ТӀаккха хьан цӀарах хир ду-кх цхьаъ элира. Ас тӀаккха и суна и нислур ду дац ца суна, но чуьра араволуш аьлла аса. ТӀаккха юха дӀаваханчу хенахь иштта ас тӀехь болх бина, юха дӀахазийтира аса чӀогӀа иштта. ХӀинца, Рамзан, Эльза цӀе мел йолуш йоӀана лерина и илли вай махкахошна хӀинца дӀахазийча чӀогӀа хазахетар ду аьлла хета суна. Иза дӀаэр ду-кх вай, Дала мукъ лахь. «Сарахь суьйренца» передачин лараме спонсор гӀишлошъяран базин куьйгалхо Музаев Мухьаммад ву. Дуьххьара хьо илли ала, хьо волавалале, кхин цхьа а говзалла ярий хьуна хазахеташ? Армехь вахале, и цхьана иштта гитара лохуш гичи, и хезчи ца магар сан дац. ТӀаккха иштта армехь дӀакхаьчча цигахь цхьа шо даьлча, йо, накъостий, каптерки чохь иштта хевшина Ӏаш, локхуш. Соьга олура лакхара, ца хаьара суна. Юха цхьа шо даьлча, цхьа нохчо цхьа тӀевалий, цо гитара хьаэцна, «Сержень-Юрте есть одна могила, в ней лежит чеченец молодой», аьлча, со гӀовваьлла, со стигалахь лаьтта ца хууш, иштта тамашийна хилла. И меттехь безабелла со и гитара. Эццахь хьама а бина аса и гитара. Доккха. Эстера мукъамаш бохуш, илли доккхучарна цу тӀехь болх беш, иштта дукха иллеш даьхна аса и гитарица. Дера нохчочун шен ницкъ, шен доьналла дуй, мухха а далахь, иштта цхьана хӀуманца доьзна гучудовлуш ма дай, цундела безам бахана хилла хир бу-кх хьан оцу юкъана. Рамзан, цхьа хан яра-кх вайна, вай Нохчийчохь тӀом болуш, вай массо а нах шен-шен са дадина, цхьацца Нохчийчуьра араваьлла ГӀалгӀайн махкахь иштта дӀабахана бара-кх. ТӀаккха цу хенахь со дуккха а жима яра, палаточный городокаш яра цигахь, вай нах дӀабахана цигахь дӀанисбелла болуш. Цига хьо концерт еш веана хан дагайогӀу суна, хӀинца цкъа а дицлур дац суна. И диц ца далар бахьана хӀун дара? Массо а адам сингаттамехь дара, массо а ойла йоьжна а вара, дог доьгӀна а вара, цкъа маца гӀур ду хууш хан яцара, амма и тӀом балале йевзина йолу хьан кхолларалла цхьа самукъадолуш хилла долу вай къам. ТӀемах девда нехан махкахь долчу вайна хьан хезчу хенахь цхьа тешам лора-кх, юха а и хан юхайогӀур ю-кх, вай махкахь хир ду-кх, хаза хенаш гур ю-кх аьлла, оццул хеталуш, чӀогӀа хазахезаш дара хьан иллеш. И концерта ахьа цхьа а мах боцуш, вай къоман болчу нахана аьлла еана концерт а яра, дукха адам дара цига гулделла. И хан йиц ца ло суна хӀинца. Жима яра со, делахь сан эсехь йисна и. Ткъа и концерт иштта дӀаяхьар бахьана хӀун бахьана дара, хьенан хилла ойла яра и, Рамзан, цу тӀехь? Вай юьртара болуш, вешин кӀант цхьана классехь деша а болуш, накъостий бара цигахь. ТӀаккха шен базарш лелош цигахь Ӏаш бара уьш. Вахахьара аьлла, вахана вара со цига. Юха шозлагӀа царна иштта чӀогӀа дика хир дара хьо веача аьлла. Мегар долуш иштта нахана халахетар доцуш хӀума хилча, вай цхьа а проблема яцара, вай догӀур ду аьлла, иштта барт бина со цӀа веара цигара. Юха цул тӀаьхьа жима хан яьлча, тӀаккха цара соьга хабар тохара, иштта вахахьара аьлла, вай цигахь иштта благотворительный юьллур яра концерт аьлла. Дика ду, Дала аьлла, хьадогӀу тхо. Масийтта хьан хьа чекхдевлира тхо, хӀинца цхьа меттиг дагайогӀу суна, Карабулакехь цхьа шай-шай отделенеш яра цигахь. Эццахь и концерт яла дӀахӀиттина а долуш, тӀаккха и тхоьца вовшах цхьаьна и стабилизатор ток тӀетуху цо. И сов йолий, и синтезатор цигахь йогу тхан. А хӀериг живой лакхийша ма ю тӀаккха. ТӀаккха хӀун дийр ца хууш, боьххьаш сов ву, бакъдерг аьлча, чӀогӀа цхьа нахана хьалха холчу хӀоьттина со вара. Цхьалха хӀиттина баккхий зударий бу, цара боху соьга иштта. И магнитофон тӀе а тасий, лакха а бо дац. Ас бо, Дела, и тӀетаса езий ма ца суна, и магнитофон ма яц цигахь или. ТӀаккха со юха вогӀур ву шуна аьлла, иштта цаьрца и барт бина, юха ца дӀа юха Махачкала вай, юха и цаьрца хьа а вогӀий. Эс Карабулаке и концерт юха чекхйоккху ас. Нахана ма хазахетта хир ду хӀинца хьо дӀавахча шайн ладогӀа хьан концерт, хьовса баьхкина болу, дог доьгӀна болуш, ахьа юха вахана концерт еш къаьстина церан дог хьаьстина хир ду. Рамзан, дуьххьара аша хӀинца болх дӀаболочу хенахь, дуьххьара илли шаьш дӀаяздечу хенахь, цхьа иштта говзанча варий шух, и синтезатор йовзуш, тӀаккха и гӀирс вовшах тохар, муха нисделира шу и дерриге, иштта дийцан цунах вайца? Тхоьца, бакъдерг аьлча, говзалла йолуш цхьа а хилла вац, ну, соьца хилла вац. Юха айса иштта цхьацца лол беш, Ӏамо гӀерташ, иштта хала эстехь шаьрвелла дӀавахара со. Бойшара иштта хӀокху свадьбе вахахьара, эца вахахьара олуш, ну, вахча дӀахууш ма ца хилча хала ма дарий иза. Юха тӀаккха иштта димма цул тӀаьхьа хан яьлла, накъостий цхьаьна хилча, вай как комендантский час йолу хан буьйсанна 10 даьллачу хенахь, ара ца волуьйтуш. Тхо и хан хиллалцана иштта цхьацца хӀумнаш сочинять деш, иштта Ӏамош, Ӏамош, хаза дохкуш. Юха арадовлий тхо, и комендантский час юьллучу арадовлар тхо. ТӀаккха цхьана агӀор гӀазкхий хьабохуш, тхо вукху агӀор иштта дӀадоьлхуш, иштта дезаш, даггара хьал йицара тхо, иштта. Муха вара, ткъа юьртахь долуш баш оццул хӀума ца хилар тхоьга. Рамзан, а и важа хьоьца хилла волу и хӀинца ши кӀант волуш вуй? Алибек, Надир волуш ву шен. Волуш ву. Кхин иштта цхьаьна кхеттана, цхьаьна илли ала ойла ца хилла шун? И Алибек чӀогӀа хаза аз долуш ву. ЧӀогӀа дика голос йолуш кӀант ву иза. Тахана даже. Сайца балха ара воккхур ву-кх со аьлла, и эцна ваханера, шен дега ара лаьара, элира цо. Дика дан дара, волу аьлла, вахча тӀаккха дас шена ца лаьа иштта лелийта аьлла, бакъо ца елара цунна, тӀаккха иштта висира. Важа цӀахь воцуш, Надир цӀахь воцуш, и мича ву ца висира сан. Делахь Рани цӀе ян ца яйтина, Рамзан. Иза, бакъдерг аьлча, чӀогӀа безам хетара суна. Рамзан, мел дукха шераш девллера хьо хазаза, хьан иллеш хазаза, сагатлорий хьан, лаьарий хьуна юхане хьан и болх дӀаболабан, керла иллеш яздан? Де, лаа ма лара, бакъдерг аьлча, хӀинца байна бовлуш ву кхара аьлла хеттачу хенахь, иштта дӀавуллуш, иштта цхьаъ яздеш, кхин яздеш, иштта хьан вохуш, хӀокху хене хьан мина ца. Ой. Керла хӀинца, цул тӀаьхьа, оццул хан яьллачул тӀаьхьа яздина цхьа керла илли дуй хьан? Яздинарш долуш ду. Хьо дӀакхаьччахь, муьлххача тевнехь хьоьга олучу долу илли муьлханиг ду? Бакъдерг дийцахь. Эльза бохуш. Эльза ду, дуй? ТӀаккха и «От рассвета до заката» бохуш илли ду цара. Сих-сих олуш дерг. Рамзан, вайшимма деш долчу къамелал алсама хьоьга илли сих-сих алийтаре сатуьйсуш хир буй хаьа суна вай махкахой. ХӀинца дехар ду хьоьга Лейла цӀе йолуш долу и илли дӀаалар. Иза дӀаэр ду цара. Ох, до чего ж я устал, нет больше сил, я слишком мал, чтобы на земле построить мир, ни одному не по плечу. От рассвета до заката все мы вместе будем рады, слышишь ты, Лейла? Без добра нам будет страшно, если нас осталось мало, ложь нам не надо. Это всё нам не надо. Слышишь ты, Лейла, моя засуна? Слышишь ты, Лейла, моя засуна? А если б волшебником был, я б сделал мир совсем другим, чтобы на земле построить мир и только правду всем говорить. От рассвета до заката все мы вместе будем рады, слышишь ты, Лейла? Без добра нам будет страшно, если нас осталось мало, ложь нам не надо. Это всё нам не надо. Слышишь ты, Лейла, моя засуна? Слышишь ты, Лейла, моя засуна? Рамзан, нийсса шу девззина хан, цхьа вай и тӀеман хан йолаелла, вай къам цхьа даьржина ма нисделари, цхьана телевиденехь, программехь дакъалацар нисделири хьан? Тахана нисделла кхара. Тахана нисделла ду. Тахана нисделла ду. Сан программехь дуьххьара. Бакъ дукха хьолахь иштта цӀахь ца хуьлуш, дукха хенаш хилар бакъдерг аьлча, тӀаккха вежаршкахь хилар. Ну, хӀара тахана хьо тола тоьхна аьлла. Рамзан, суна къаьсттина хазахета тахана, Дела реза хила хьуна. Бакъ долуш тахана вай программе хьовсуш болу вай телехьовсархойна хазахетта хир ду аьлла хета суна, хӀунда аьлча дӀайолуш йолу хан муьлхха а хаза ю олу-кх вай. Оцу дӀайолучу хенаца доьзна хьан дуккха а диканаш хуьлу хьан, халахетарца далахь, вонаш а хуьлу, амма хӀора илли, хӀора хӀума хьуна цхьа, хьан безамца дагалецам буьту хьуна массо а хӀумано. Цундела вай дӀаяьлла йолу хан а хаза хан ма яра, цундела тахана хьо гина царна хазахетта хир ду аьлла тешна ю со. Дела реза хила царна. Артистийн дахар цхьа ша кепара самукъане хаза а ма дай, шуна дуккха а нах бевза, дуккха а меттигашкахь хуьлу шу. Самукъане нисделла иштта цхьа забаре меттигаш дукха йогӀура шуна, масала, сцени тӀехь хьуна хьан илли дицделла, я хьан музыка дӀаяйъина, я цхьа иштта хӀума дицделла хьаэца, иштта санна долу хӀумаш нислой? Дуккха нисло. Иза Карганский накъост вара, сайца лелош шайн клавишный. Айса живой дӀалакхара аса. ТӀаккха юха цхьана Ставрополе цхьана концертехь ву тхойшиъ. Живой лохуш ма яра иза. ТӀаккха со цхьа куплет, припев аьлла ваьлла, иза проигрыш лохуш ву-кх иза, иза лохуш ву-кх иза. Со массо а хӀума дицделла-кх со. ШолгӀа куплет дицделла сан, припев дицделла-кх со. Вела веш вукху лерий ву де, со дерг дицделла. Цо со милаш хьа волу иза, юха сразу дага доцу. Проигрыш вохуш лаьтташ юха дӀалокху со. Иштта хӀума меттигаш нисъелла. Нисъелла. ХӀинца репертуар юкъахь иллеш дуккха а ма хуьлу артисти. Ас даиман ойла йо хьуна, хӀинца сайн программе кхойкхуш волу артист, иштта и илли хаза ма хетара зрительшна, хӀара илли эр дарий аьлча, цо и илли олучу хенахь, ва везан Дела, и диц муха ца ло те царна, оццул долу и иллеш олий хета суна. Делахь артистана ша беш болу болх дукха безар бахьана хир ду аьлла хета суна цуьнан хӀора илли, цхьа шен хӀума ма дуй цуьнан, цо ша кхоьллина хӀума ма дуй, цундела иштта цхьа дицло хир дац аьлла хета суна иза. Вайна даимна адам цхьа доьлуш хилча, масала, и артист валахь, илли олуш, адамийн самукъадоккхуш и валахь, цуьнан дахарехь сингаттаме меттигаш боцуш а ма ца нислой, даиман вела дог дохуш ца хуьлу, самукъадолуш ца хуьлу. Хьан дахарехь хьуна иштта цхьа мелла а хала еана хан хила хилий хьан? Бакъ тӀехьа хьахийша, гӀовгӀаш хезар, бомбанаш хеза, кхидерг кеманаш хезаш, дӀахьаьжча иштта ойла еш, цкъа а хир дуй те вайн цӀахь иштта, хӀокху санна паргӀата долуш хийла ойланаш меттигаш бу дукха. АллахӀ бахьана долуш, шолгӀа вай Ахьмад-Хьаьжа бахьана долуш, Дала гӀазот къобалдойла цунна. Амин. Иштта вай къам паргӀат а даьлла, цӀа дерриш, тӀаккха иштта ойла йора-кх аса иштта хьажахь, Дала цхьа дан тесна дуьтур долуш цхьа лакха вай бохуш дац? Бакъ ду иза. Эцан дукхачу сатийсам дара аса, дӀасавоьдучу, вогӀу воьдучу, некъашка хьаьжча, адаме хьаьжча, иштта паргӀат хир дуй те вай цкъа а алий. ТӀаккха юха цхьана агӀора эхь хетара адамашна хьалха, аса со иштта илли олуш лелаш муха хир ду те алий. ТӀаккха иштта еха меттигаш хилла. Рамзан, и дерриге хьайн бӀаьргашна хьалха гина хезаш, йохийна гӀала, мохк гина волу хьо, дерриг хӀара къегина хаза дахар дӀахӀоьттина хьо Нохчийчу веача, ойла муха хилар хьан? Дела воцчо ялсамане вовтур вац цкъа цхьаммо. ТӀаккха тахана дуьне тӀехь иштта хӀара Ӏалам хазделла гича, дукха хӀума мичара даьлла те аьлла ойла йо-кх. ХӀара Дала вайн делла беркат ду хӀара, вайн Дала дина совгӀат ду-кх хӀара. ХӀара цхьа нах бахьана а дина, адам паргӀатдаьлла, вайна чӀогӀа хаза садаӀа меттигаш йогӀу Нохчийчохь. Ваха меттигаш бу. Цхьана ца вахча, хӀочуьра араваьлла. ХӀара иштта меттигаш шайна гича, цкъа а хӀочуьра кхечахь гӀур вара аьлла, дагадина дац суна. Ле Турци гӀур вара, ле Дубай гӀур вара аьлла, цкъа а. Ахьмад-Хьаьжа дӀаболийна некъ, цуьнан некъ, цуьнан весет кхочушдеш тахана Рамзан-Хьаьжа ву, вайн мехкан да. Онда доьналла долчу адаме бен далур долуш, дӀакхелур долуш хӀума да, Дала дукха вахавойла вайн мехкан да, вайн массарна. Амин. Дала латтавойла иза. Рамзан, шу доьзалехь Хьо санна иштта илли аларца хӀара Хьасан говзаллин некъ хазахеташ, дезаш цхьа а вуй-кх? Тхан керлачохь со бен вац цхьа а. Хьо цӀахь воцуш йолу хан еанчу хенахь, хьан иллеш цхьацца ваханчохь хезчу хенахь, самукъадолура хьан? Загранице вахана цхьа шо даьлла, иштта юкъара ваьлла висара цу хенахь. Цхьаболчара велла ву, цхьаболчара иштта дӀавахана, болх битина бохуш, иштта хан йиънера. ЦӀа вахча, Дала мукъ лахь, со цӀа кхача, дийна цӀа кхачахь, эцу тхан нана йолчу, эцу кетӀа цхьа дитт яра, эцу диттана мара оьккхура Муса аьлла. Эккха а ма иккхира, сан жимма кхочуш ма дина. Са тесна, са гатделла. Машалла, Дела, шен цӀа цӀен цӀа ду, цундела олуш ма ду. ЦӀа вар бахьана муха делира, тхан йиша иштта связи яьлча. Ненца вистхир вара аьлла, хир ву дера со, вистхир вара аьлла. Иштта яьлла, цхьа связь, цхьа местами лоруш яц, дуьххьара вай, сан юкъа хьанера. ТӀаккха цул тӀаьхьа цхьа сахьт дели, юха баьхки, иша, шена хабар дийцалур дац боху цо аьлла. ТӀаккха дагаш ца кхоллуш хӀума ца дисий, эццахь и паспорт иштта дӀакхийсина. Прям эццахь новкъа а дан цӀа вина. ТӀаккха цӀа вар бакъдерг дохко а ца ваьллера. Ша кеда хиъ Ӏаш, тхан нанас дийцира цӀа кхаьччул тӀаьхьа. Дийцира цо иштта, хӀокху Ӏор урам бу, эццахь урам бу, иштта хӀокху Ӏор цхьаъ гучуваьлча, соьх тарвора ша, хӀокху Ӏор цхьаъ гучуваьлча, соьх тарвора ша. Сатуьйсуш хилла-кх цо, хьо цӀа варе. Дохко а ца ваьллера, бакъдерг аьлча. Эча бохь гӀуллакхаш вон дацара. Цигара бахьана са ца тийсара, Дала мукъ лахь. Иштта ваккхавина ца волуш, тахана и дуьнен тӀехь яц. ТӀаккха. Хьайн нене са ца тийсийтина-кх ахь, са ца гатдайтина-кх ахь цуьнга. Иштта ца вела со дика. Рамзан, тахана вай махкахь, вай къоман безаш, лоруш дуккха артисташ бу-кх. Ахь даиман хьайна масаллица хӀиттош, ахь къобалвеш артист мила ву хьан? Ӏимран Ӏусманов, цуьнга дукха ладийгӀина со, тӀаккха хӀара Казбек Шарипов, цуьнан иллешка дукха ладийгӀина ву со. Церан тоба чӀогӀа хаза ма яра. Билал-Хьаьжи, цуьнан иллешка дукха ладийгӀина ву со иштта. Рамзан, Дала йоуьйтуш йолу хан-м массо а хаза хан ю, делахь а, хьуна хазахеташ, уггаре хаза хан муьлханиг ю шар чохь йогӀуш ерг? ХӀокху дуьнен тӀе кхетам хьа ца эца, нана тахана дийна елахь, дукха езаш хан хир яцара. Делахь а яцахь тахана, 8 март олу-кх вай цунах. Иза дийнахь уьш къаьстина, уьш декъалбеш хазахета суна, хӀунда аьлча иза дийнахь йина де ду тхан ненан. Цундела иштта къаьстина а даггара декъалбан лаьа суна. Бехк бац, Дала декъалбойла-кх вай массо а наной, я АллахӀ, де боцчарна Дала собар лойла, болчеран уьш массеран а Дала дукха бахабойла. Оццул хаза дешнаш аьлла хилча, хӀинца и 100 000 зезагаш бохуш долу илли кхузахь ала догӀуш ду аьлла хеташ ду суна. И дӀанисделла-кх тӀаккха, и зезагаш царна эр ду-кх вай тӀаккха. Дала мукъ лахь, хӀинца вай телехьовсархошна и илли хозуьйтур ду-кх вай. Шарахь суьйренца передачин лараме спонсор гӀишлош яран Музаев цӀе йолу база ю. Цхьа хӀора артистана муьлхха а тема цхьа шена дагана уллера хуьлу-кх, безамах лаьцна, даймахках лаьцна, заманах лаьцна, тӀаккха хьуна иштта хӀинца карарчу хенахь боху-кх ас, хьо воккха мел хуьлу хьан ойла, хьежам цхьа ша кепара ма боьрзи, хӀинца хьанах лаьцна илли эр дара аьлла, иштта даг чохь ойла кхоллаелла хьан? Дукха хьолах, бакъдерг аьлча, иштта нанна и яздийр дара ас илли аьлла, дукха кхолла сан чӀогӀа. Тахана вай ма хаьара, нана йоцуш ю, бахьана иштта хуьлу тӀаккха. И со дӀахӀоьттинчу нахана хьалха со вон а вуьйху, висина а кхоьру со тӀаккха. Шорто зайтарш юкъахь бу, нана боцурш, да воцурш бу. ТӀаккха и церан дог догӀу ца лаьа, бакъдерг аьлча, цхьана агӀор. ТӀаккха хӀунда аьлча, сайн хьалха и духуш, церан и духур хаьа суна. Нийса боху ахь, Рамзан, амма нана дуьнен чохь йолуш хьестича, дуьнен чохь йоцуш хьестича, муьлхха а кӀантана, йоӀана хьоме хир ду аьлла хета хьуна суна. Ахь и илли даьккхича, суна-м хазахетар дара аьлла хета, хӀунда аьлча мел дукха иллеш аларх, нанна леррина илли кӀезиг хир дацара. Цундела суна-м хаза лаьара и илли, Рамзан, хьан. Дала мукъ лахь, тахана со хӀокху вар бахьана хилла, и вай тӀаккха доккхур ду-кх и нанна илли. Дала мукъ лахь. Рамзан, хьан репертуаре юкъахь ду-кх «Ирсе зама» аьлла илли, бакъдолуш иза суна чӀогӀа хазахеташ илли а ду. ХӀинца ахь и илли вай телехьовсархошна хазийта луур дара суна. Иза дӀаэр ду-кх, Дала мукъ лахь. Оццул йоккха йолчу репертуар юкъахь Эльза цӀе йолуш илли а ду хьан, Индира цӀе йолуш илли а ду хьан, Лайла цӀе йолуш илли а ду хьан, амма Луиза цӀе йолуш цхьа илли дац. Им чӀогӀа иштта цхьа халахета хӀума а ду хьуна. ТӀаккха иза хьуна хезна дац, Луиза, и хьуна тӀаккха и вай юханехьа хьуна хозуьйтур ду, и хьуна как новинка хир ду, хьуна хезна дац. Мегаш хир ду. ТӀаккха суна леррина хозуьйтур ду-кх, Рамзан. Да, мула хьо юхавеача вайшимма ма, хьоьга тӀаккха и илли дуьххьара олуш, да, олуьйтур ду-кх, Дела реза хилийла, хазахетар суна ма, и илли хьайн репертуар юкъахь ду аьлла, со и дац бохуш ма яра. Цундела паргӀат хьавена ма ву со кхуза. ХӀа, буй, хьажал. Бехк боккхур бац аьлла хьайн дагахь ойла чӀогӀа хила хир ю-кх хьан. Рамзан, хьо дуьххьара сан программе веана ву ахь элира, хьаша хьийза ма ве олуш ду-кх, цундела хьо чӀогӀа хьийзо ца лаьа суна. Дела реза хилийла, суна тахана дуккха совгӀат ду, тхан студи веана хьо. Хьайн дахарехь хилларг довзуьйтуш, тӀаккха вай телехьовсархошна массарна хазахеташ мел долу ахь илли кху студехь юхахазийтина, суна и чӀогӀа деза а ду. Дела реза хилийла, везан Дела. Дала аьтто бойла хьан дахарехь. Дела реза хьуна а хилла кхайкхина ву-кх со. Иштта дуккха ца хууш девзаш, шуьгара довзар хилий. Дала тӀаьхье беркате йойла шу белхан. Амин. Рамзан, хьо юхавогӀучу хенахь тхуна керла иллеш дахьаш, уьш хозуьйтуш вогӀур хир ву-кх хьо? Дала мукъ лахь, керла иллеш дохьур ду. Яздина а ду, шуна хазанца дерш а ду. ТӀаккха нахана, халкъана дӀахозуьйтур ду-кх вай тӀаккха. Дала мукъ лахь. Рамзан, ткъа хьо дӀавахале кхин цхьа илли аьлла хьо дӀавахча чӀогӀа хазахетар дара аьлла хета суна. Вай накъост вара иза Каргалинскехь, Ӏаш вехаш Ӏаш ву иза. ТӀаккха и со волчу вон иштта цхьа илли яздала аьлла шена. ХӀун илли яздала аьлла? Шен тӀехьежахьана. ТӀаккха муха хир ду те аьлла хьуна? Ша шен истори хьайийча, вайшимма яздалур ду, яздийр ду вайшимма аьлла. И метта вахийта вайша и синтезатор юххе вайли, но цу тӀехь хӀума ца далат вайша, ну, вайли мукъаш. Аш цо яздо даггара хьо еза суна, даггара, и хьо а юьйчаг олас та, даггара хьо еза суна, даггара са веза бу, и муха хир ду. ТӀаккха сабарне яздайтан шекар вайша, яздайтан или, тӀаккха дика ду язде или. ДӀаяздеш аша тӀаккха и случай йийца волавелла и. Ша шен день рождения дохуш ша ваханера боху и йоӀ йолчу. ТӀаккха и ара а яьлла, йистхилла, цхьаьна хабар дуьйцуш, ана юха суьйранна вола, ша дӀалур ю хьуна подарок аьлла. ХӀара дӀавоьду, хӀара юха суьйранна веанча важа маре яхна. Хьажа, дог доьгӀна цунна. Со витина яхара хьо бохуш, аьлла эцца. ХӀинца ма илли а тӀаккха тхуна ца хазийча дер дац цунна, Рамзан. Иза илли ду-кх даггара хьо еза аьлла. Метта иштта цӀе тиллар-кх оцу. ЧӀогӀа хаза ду, Рамзан, дехар ду-кх хьоьга хӀинца хазийтар. Да, иза дӀахозуьйтур ду-кх. тишина. Вицвийна яхара хьо. Рамзан, тахана хьо сан студехь гина, вай телехьовсархошна чӀогӀа хазахетта хир ду аьлла хета суна. ХӀун эр дара хьайн зрительшка, программа ерзош? Суна даггара баркалла ала лууш дара-кх зрительш. Уьш тхан дахар ду и. Тхуна уьш дукха а беза, бакъдерг аьлча, уьш цаьрга ларам бу. Веза-Воккха Дала уьш тхуна ма эшабойла. Амин. ТӀаккха тхайга даккхалучу ахьа самукъадаккхар ду-кх, тхай кху дуьнен тӀехь тхайн дахар моццу ду. Да, мукъалахь. Дела реза хуьлда царна. Рамзан, Дела реза хуьлда хьуна тахана варна. АллахӀ Дала хьайн говзаллин некъа тӀехь хьан Дала аьтто бойла, хьайн хазачу иллешца тхан даимна а самукъадоккхийла. Дала могушаллица вахар лойла хьуна. Ӏадика йойла хьан. Марша гӀойла. Хьоме телехьовсархой, кху тӀехь тхан программин лерина йолу хан чекхъели, вай кхин цкъа цхьаьнакхетар ду кеста сарахь суьйренца. Ӏадика йойла шун, марша Ӏойла.